Bom dia minhas. Kel vídeo li hoje un amiga ki pidi-m pa N faze. El fla-m pa N faze un vídeo pa kes minis ki nase na Europa ki ta manxe, bisti bazofa, faze foto poi na Facebook, bisti bazofa, sai na rua ta pase, ó ki bu entra dentu ses kuartu, un verdaderu kontentor di lixu. Pamodi ma se filha ta manxe bisti bazofa, faze foto, poi na Facebook, bisti bazofa, sai, ka ta limpa kuartu, ma el ki ten ki ta limpa. Pa N faze un vídeo pa kes minis li. Bon, kes tipus di minis li, nha mai ta flaba, ses nomi é star di rua dentu kaza não pode estar. Star di rua dentu kaza não pode estar. Soluson ten. Óras ki bu ten fidju fémia ki dja ten idadi di linpa, el ten ki ta linpa. Si el tene ténpu di okupa di se korpu pa el bisti bazófa, pa el sai na rua pa el pâsia, é pamodi el ten ténpu di linpa se kuartu pa el dexa linpu. Dexa dia ki el sta déntu se kuartu xintadu, bu bai ku saku lixu, bu dispija la déntu se kuartu se frenti. Kaba bu fla-l, Kel pórta li ten ki ta fika fitxadu i é li ki bu ten ki ta durmi. El ta fla, Mamá, kel-li é kuzê? Fla-l, Komu li sa ta parse ku kontentor di lixu. Gósi é li ki N ten di spija tudu nha lixu. Bu ta oia se ka ta manxa, ta linpa. N sabe ma ten munti mai ki óra ki oia kel vídiu li, ta fla, An, kel-la pamodi? Kel-la ka ta fazedu. Kuartu é di sel. Se krê linpa, el ta linpa. Se ka krê linpa, prontu. Kel-li é riflekson di pórkas. Só porcas ki ta rifleti si. Pamodi kuartu é di sel, mas kaza é di bo. Oras ki el faze porkaria dentu se kuartu, ki kria bitxus, sanpé, barata, é dentu bu kaza ki el ta sai pe anda kes bitxu la. Nton, si bu ta rifleti si, abo é porka sima el. Un mininu oras ki dja ten idadi di limpa, el ten ki ta limpa se kuartu. Ô si no bu ta fla-l. Si bu kre vive na porkaria, oras ku ba mora la bu kaza bu ta vive na porkaria. Pur enkuantu bu sta moradu dentu kel kaza li, ali bu ta vive na limpeza, bu ta maxi bu ta limpa. Bu ten ki ta limpa. Minhas, u ki N kre fla nhos, ka ten nada midjor ki un kaza limpu, ka ten nada midjor ki un algen limpa, ha, ki seja omi ki seja mudjer. Nha mai ta flaba, Si kre bo é pobri bu ka ten nada dentu bu kaza. Brufa txon bu bari. Ki oras ki algen ben un-deu, e ka ta txau ku nada, mas e ta txau ku kaza linpu. Nada midjor ki linpeza. Divagar na mundu.